Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging tumadi rahayu. Rahayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana selama ini kita hidup berkat karunia Allah itu ya Pak D. Ya. Nah, salawat serta salam tidak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana beliau selama kita menjalani kehidupan dunia ini kita jadikan sebagai uswah hasanah ataupun suri tauladan kita dalam kehidupan sehari-hari. Pada kesempatan malam hari ini alhamdulillah kita bisa berkumpul bersama Pak D Toko. Kita malam hari ini ingin ngobrol santai ya Pak D. Ya. Monggo Pak D, waktu dan tempat saya persilakan untuk memulainya Pak D. Ya, Mas dibuka mau ya. Nggih. Saya dhewe coba memahami jenenge ayat Al-Qur'an ya. Oh iya Pak D. Nek surate nek ra kleru salat selawe ayate 45 ya. Al-Furqan ya. Nggih. Nek kono Gusti Allah ngendikake yen Gusti Allah ke memperpanjang bayangan-bayangan ya iso memperpendek bayangan-bayangan. Lah bayangan-bayangan kuwi yen Gusti Allah kuwi iso duwe niat arep ditetepake, bayangan kuwi bakal dadi ketetapane lah ngono ta. Nggih. Lah kuwi bayangan-bayangan kuwi dicontohake kaya jumbedule terbite matahari ya. Nggih. Matahari nek semakin dhuwur, bayangane menungsa lak semakin ilang lah ngono ta. Ora ketok cilik ta. Nggih. Ananging nek Gusti Allah besok ngeparengake hajatake matahari ini ora dhuwur nyerot cendhek, bayangane nyerot gede ya ta. Ini menungsa kebakar kalau kali bayang lah ngono ta. Nggih Pak D, tinggal bayang-bayangnya saja. Ngono kuwi. Kuwi nandhake kekuasaane penciptaane Gusti Allah ngono ya. Nggih. Sing maha ngatur apa wae sing ana lah ngono ta. Nggih. Makane dadi menungsa iki kudu ngerti sejatine menungsa iki dudu apa-apa, dudu sapa? Sapa lah ngono ta. Jenenge ya. Nah, di sini Pak D ingin bincang-bincang santai dengan kita semua. Nah, ini Pak D menyampaikan dalam surah Al-Qur'an itu surah Al-Furqan ayat 45 ya Pak D. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhalla walau syaa la ja'ala sakinang thumma ja'alna syamsa 'alaihi dalila. Artinya, apakah kamu tidak memperhatikan Tuhanmu, maksudnya penciptaan Tuhanmu, bagaimana dia memanjangkan dan memendekkan bayang-bayang, dan kalau dia menghendaki niscaya dia menjadikan tetap bayang-bayang itu. Kemudian kami jadikan matahari sebagai petunjuk atas bayang-bayang itu. Nah, itu tadi sudah disampaikan ayatnya seperti itu. Jadi ibarat itu nanti dalam sinar matahari ya Pak D. Ya. Matahari itu kalau seorang manusia, contohnya manusia itu kalau matahari semakin jauh itu nanti bayang-bayangnya akan mengecil Pak D. Tapi kalau matahari itu semakin dekat dengan kita sebagai manusia itu nanti bayang-bayangnya semakin besar. Akhirnya karena matahari dekat dengan kita tidak kuat panasnya toh Pak D. Akhirnya kita lebur, tinggal bayang-bayangnya saja Pak D. Nah, seperti itu Pak D. Kuwi petanda petunjuk kuwi pinangka dadi cermin lho ya. Nggih. Dadi Gusti Allah kuwi gawe bayang-bayangane supaya iso dadi cermin menungsa utawa sakabehane makhluk lah ngono ta. Nggih Pak D. Dadi menungsa ki aja sampe duwe rasa duweni ya. Nggih. Karena menungsa ki sejatine ora bisa apa-apa ya ta.
Isane mereka sing kuwasa. Aja dadi sapa-sapa karangna sing dadekke sing kuwasa. Aja ngrasa duweni sifat sapa-sapa karena dudu sapa lah ngono ta. Nggih. Ibarate wing pinangka pencerminan wae lah ngono ta. Nggih. Dadi gambaran sejatine Allah kuwi sing Maha Kuwasa lah ngono ta. Nggih. Terjemahke maya. Jadi ini tadi adalah cerminan dari Yang Maha Kuasa itu sebagai petunjuknya ya Pak De. Jadi kita itu jangan menganggap kita itu mempunyai apa-apa. Sebenarnya yang mempunyai segala sesuatu itu hanya Yang Maha Kuasa ya Pak De. Kita itu juga jangan merasa menjadi ini menjadi itu, jangan menjadi apa saja. Ojo tadi sopo-sopo dua apa-apa dan seperti itu ya Pak De. Nah karena apa, semuanya itu adalah hak Yang Maha Kuasa gitu Pak De. Lah nek wis iso ngene kuwi bakal nglakoni risalahe dadi menungsa, dadi ngerti cecipane menungsa janjane kon ngopo arep ngopo ngene ya. Sebake maya. Lah dengan hal seperti ini kita itu nanti akan tahu sebenarnya kita jadi manusia itu untuk apa dan apa yang harus kita kerjakan kan seperti itu Pak. Ya, karena apa? Awake dhewe iki minangka cermine Gusti Allah. Dadi Gusti Allah ki nunjukake bayangane kalawan ciptaane lah ngono ta. Nggih. Tanda kekuasaane Gusti Allah ya ana matahari, bulan, bintang, planet-planet, langit, bumi, kabeh sak ciptaane ya makhluke. Ya tandurane, wit-witane ya ta. Nggih. Ya ana laut, ana maneka warna, ana kaya. Nah, terjemahke ya. Lah, karena apa? Karena itu sebenarnya kita itu cerminan dari Yang Maha Kuasa. Lah, adanya cerminan dari adanya Yang Maha Kuasa itu dengan adanya matahari, bumi, planet, langit, bumi, planet-planet yang lain. Nah, isi daripada bumi itu sendiri seperti ada laut, ada gunung, ada manusia, ada hewan, ada tumbuhan dan lain sebagainya. Semuanya itu ciptaan Yang Maha Kuasa mencerminkan cerminan daripada adanya Yang Maha Kuasa itu tadi Pak De. Nah, ngono kuwi ya. Dadi cetha yen dhewe iso nyadare ngono kuwi sejatine manungsa kuwi ora liya kok ibadah. Sajroning ibadah kuwi njaga iman takwane, tauhide kanthi memuji kelawan keagungane pangeran. Ya mestine nganggo tata cara puji dzikir ya ta. Ya maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah ngono kuwi ya. Terus pakai ya. Lah dengan mengetahui semuanya itu berarti kita sudah tahu tugas kita sebagai manusia itu adalah untuk beribadah kepada Allah, yaitu dengan mengagungkan nama Allah, dengan melakukan puji zikir kepada Allah. Kita bisa mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah dan lain sebagainya. Itu bentuk daripada peribadatan, salah satu peribadatan kita kepada Allah dengan memuji nama-nama agungnya gitu Pak De. Ya. Dadi cerminane Gusti Allah ki ana rong perkara. Ya kuwi sing siji cerminane jasmani, sijine rohani. Nggih. Sajrone rohani kuwi ana kalbu, ya ta? Nggih. Lah kalbu kuwi cerminane Gusti Allah yang hadis ngendikake qalbun mukminin baitu betullah. Maknane kalbu atine menungsa kuwi omahe Gusti Allah. Wong kan iman lan takwa mesti bakal kebimbing kalawan keagungane kekuasaane pangeran. Dadi ora bakal dadi sapa-sapa, ora bakal rumangsa dadi apa lah ngono ta. Nggih. Beda karo sing jenengane jasmani. Jasmani kuwi panggonane wong-wong sing lagi mlaku goleki dalan kesejatiane urip, ngenal keagungane pangeran. Dadine cek mlaku ngono ya. Nah, terjemahke ya. Lah cerminan daripada Allah, cerminan daripada Yang Maha Kuasa ini ada dua ya Pak De. Iya. Jasmani dan rohani. Untuk cerminan yang rohani ini ada di kolbu Pak De. Di situ tertulis
tulis qalbun mukminin baitullah, hati seorang mukmin itu adalah rumahnya Allah. Dalam menjaga iman dan takwa itu nanti kita sebagai seorang yang mukmin itu nanti akan tertuntun untuk selalu mendekat kepada Allah gitu Pak D. Iya. Nah, untuk yang cerminan yang kedua itu cerminan jasmani, yaitu kita hidup di dunia ini raga kita itu dituntun untuk selalu berjalan untuk taqarrub kepada Allah gitu Pak D. Nah, maknanya ngono kuwi ya. Nggih. Dadi carane piye? Carane kudu iso nguripake sing jenengane mesin rohani. Ya kuwi kudu ana dalane, ora liya ya kudu golek sing jenengane mursyid sing iso nuduhake marang dalan rohani ki mau lak ngono to. Supaya kalbone iso urip ngono ya. Karena apa? Sing jenenge guru ki ning ngendi papan, dhewe saka kandungan kuwi ya wis diulang karo guru sing ana jero kandungan. Ya ta? Ora liya guru ning kuwi isih dibimbing karo para malaikat nang ngono ta. Nggih. Lah metu kok gua karepane ibu dibimbing karo wong tuane dhewe. Lah ngono ta. Nggih Pak D. Lah kok nek wis dewasa, wis mulai remaja lah, kuwi dikenalake saka anak-anak dhisik ya. Anak-anak balita sak pituru tetangan gedhe kuwi guru-guru sing pendidikan formal kuwi sing bimbing ngono ta. Lah bar kuwi nek jeneng wis dewasa, wis tamat anggone pendidikan formal, mesti lah golek pendidikan rohani sing iso ya mung guru mursyid lah ngono ta. Semake maya. Nah, dalam cerminan rohani itu tadi di kolbu ya Pak D. Ini menyangkut dalam hal kerohanian kita itu juga harus mencari guru atau mursyid yang bisa membimbing kerohanian kita, bisa taqarrub kepada Allah gitu ya Pak D. Jadi kita dengan bimbingan mursyid kita bisa taqarrub kepada Allah. Lah kita itu mendapatkan bimbingan itu sudah sejak dari alam kandungan ya Pak D. Itu kita sudah dibimbing, sudah diberi pendidikan dengan para malaikat itu tadi ya Pak D. Nah setelah kita lahir di dunia kita mendapatkan bimbingan ataupun pendidikan dari orang tua kita. Selanjutnya dari guru-guru, dan kalau kita ingin mempertajam ataupun mengasah kerohanian kita, lah kita juga harus mencari yang namanya mursyid itu tadi pada yang bisa membawa mendidik kerohanian kita bisa dekat taqarrub kepada Allah itu tadi Pak. Karena apa? Memahami sing jenenge ilmu alam kuwi ya kudu ana lantarane guru ya. Ya alam pancen iso dadi guru. Nek ora ana sing nuntun kuwi sok kadang iso salah penemu lah ngono ta. Lah dadi perlu nih ana mursyid ning kene iki ngono ya. Ya ta. Kenapa kok aku ngomong dalam kandungan wis terbimbing karena wong Jawa wis disebut ana istilahnya papat kiblat 5 pancer lah ngono ta. Nggih Pak. Ana malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil lah ngono ta. Kuwi sing dadi panuntunmu nalika isih ning alam kandungan, ngancani ngampek seliramu metu ning alam kelahiran sing jenenge ning donya lah ngono ta. Lah kuwi ya bakal jaga seliramu tekan selawase urip tekane bali lah ngono ta. Kajaba yen wis ketemu Gusti, engko kabeh kuwi mau rawane mlebu karena urusane wis karo Sang Penciptane lah ngono ta. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim maya. Nah, kita hidup di alam semesta ini, di alam dunia ini, kita sebenarnya bisa juga berguru pada alam ya Pak D. Tapi kita juga harus ada yang membimbingnya Pak D, yaitu seorang mursyid. Karena kalau kita tidak ada yang membimbingnya itu nanti kita tidak akan terarah Pak D. Nah, walaupun kita sejak dari alam kandungan itu sudah mendapatkan bimbingan pendidikan, kalau istilah Jawanya itu kita ada papat kiblat 5 pancer itu tadi ya Pak D. Ada malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Israel yang selama dalam kandungan itu tadi sudah membimbing kita. Nah seperti itu Pak D. Lah setelah keluar dari kandungan kita hidup di dunia ini, lah itu tadi 4 malaikat itu tadi juga masih menyertai kita sampai kita
menyertai kita sampai kita itu nanti kembali kepada Allah gitu Pak De. Iya. Apa meneh jenenge adewe iki paribasane dikupeng para malaikat ya. Saka pun datengan wis dijaga karo malaikat. Raqib Atid. Saka kiwa Atid. lah. Nggih. Kuwi kan wis pendamping akeh banget ya. Nggih. Kenapa menungso kadang isah klera-kleru anggone tumindak? Karena apa? Menungso ki makhluk sing paling sampurna. Dewae akal, dewae nafsu, dewae jasad komplit ngono ya. Nggih. Duwe naluri barang lah ngono ta. Nggih. Dadi iki termasuk perangkat-perangkat sing ora dinduweni karo makhluk ciptaane Gusti selain menungso. Makane menungso ki bener balela karena duwe perangkat sing sampurna. Gandeng balela nek dadine ora ngerteni sejatine kasampurnan mau ngono ya. Nggih. Jemahke ya. Lah, di dunia ini manusia itu sudah dikelilingi oleh para malaikat selain malaikat 4 tadi Pak De. Di kanan kita juga ada malaikat raqib, di pundak kiri kita juga ada malaikat Atid ya Pak De. Ya. Nah, lah kenapa seperti itu? Karena kita itu manusia yang makhluk Allah yang paling sempurna Pak De. Karena kita sebagai manusia itu diberikan raga, nafsu dan akal itu Pak De, yang apa terutama nafsu akalnya itu tadi tidak dimiliki oleh makhluk ciptaan Allah yang lain gitu Pak De. Ya. Tapi kenapa kok banyak yang balela tidak tahu kesempurnaan sebagai seorang manusia itu tadi Pak De. Lah memang takdirnya manusia memang seperti itu Pak De. Banyak yang balela tidak mengetahui sebenarnya manusia itu makhluk Allah yang paling sempurna gitu Pak De. Iya, karena kowe mau kanthi sifat jangkep kowe mau dadake menungso kowe egone sangsaya tambah dhuwur. Barang wis ngerti keilmuan dididik saka guru sekolah tekane kuliah, dididik guru tekane kerohanian, barang wis ngelmune rumangsa duwe anane ya dadi pangrasa. Ora bisa ngrumangsani lah ngono to. Akhire sing muncul bang ego, rumangsa diulang wis duweni ilmune, wis rumangsa kuwi ilmune iso tinggi bekal, akhire ndadake ilmu kuwi tinggi senjata, tinggi cara-carane egone dhewe, rumangsa bener, rumangsa pinter lan sampai turute ngono ki ya. Nah, makane iki diajarake ene padhepokane Gus Robek iki aja rumangsa dadi apa-apa, aja rumangsa bisa apa-apa ngono ya. Nangkem ya. Lah karena apa manusia bisa seperti itu? Karena manusia itu sekolah itu ya Pak De, mendapatkan pendidikan sampai dari TK sampai kuliah itu kebanyakan itu hanya memperbesar ego kita Pak De. Semakin kita itu pandai, semakin besar ego kita. Nah, begitu juga dalam kerohanian, kita dapat bimbingan dari seorang guru masalah kerohanian. Itu kan ada rasa dan pangrasa ya Pak De. Rasa dan pangrasa. Rasa dan pangrasa bahasa Indonesianya apa Kang Didin? Rasa. Pangrasa apa nih? Ya rasa di dalam rasa. Oh, rasa di dalam rasa ya Pak De. Tetapi tidak bisa merasakan. Ya, rasa di dalam rasa tapi tidak bisa merasakan. Bisanya hanya merasa kalau aku itu bisa. Tidak merasa kalau kita itu sebenarnya kita tidak bisa apa-apa dan kita bukan apa-apa gitu ya Pak De. Nah, makanya di Padepokan Gus Rafiq ini kita dididik dalam bidang kerohanian itu agar supaya kita itu tidak merasa bahwa kita itu apa-apa, menjadi apa-apa, dan kita itu tidak merasa bukan siapa-siapa gitu Pak De. Iya. Karena apa? Lah wong adewe iki kabeh ki lak sing ngatur sing kuwasa. Isane ya apa to? Eta. Lah kok anak kamlente remangsa iso ngono, remangsa dadi ngene. Remangsane kuwi gaweane sapa lah ngono ta? Ya bola-bali sing jenenge menungsa, menus-menus kakean dosa lah ngono ta. Ya ora apa-apa ngono ya. Ya kabeh ki proses dalam perjalanan.
yen ora ngono ora bakal ketemu guru panuntun sang sejati lah ngono ta. Nggih. Anggone nemu bebener mergo nemu barang sing ora bener ya ta. Anggone cecek mergo nemu barang sing ora cecek. Contone ngono kuwi ya. Terjemahke ya. Lah, dengan seperti ini sebenarnya segala sesuatu itu hak yang maha kuasa. Tapi kita sebagai manusia itu banyak yang merasa, wah saya bisa gini, bisa itu, punya ini, punya itu. Nah itu semua karena apa? Ya karena manusia itu kemelindi Pak De. Ya sombong atau gimana gitu Pak De. Dengan seperti itu, maka manusia itu bisa merasakan bahwa wah saya bisa seperti ini, saya gini-gini. Nah seperti itu Pak De. Nah sebenarnya semuanya itu yang mempunyai Allah Pak De. Kita tidak punya hak untuk seperti itu. Kita itu sebagai manusia ya hanya sebagai cerminan dari Allah, tidak bisa apa-apa, dan kita bukan siapa-siapa gitu toh Pak De. Iya. Contohnya saya bisa muni aku loh dilawan ya. Kuwi lak menungso ta. Nggih. Apa kewan iso muni ngono lah ora ta. Mboten. Kewan paling munine ya ger suwatu sing muni lah ngono ta. Nggih. Cara wedhus ya ger munine mbek ngono ta ya ta. Menungso kan iso munine kaneka lah ngono ta. Nggih. Nek manuk ngoceh ya gojane ngono kae ta. Dadi ndek pakem ya. Nggih. Unene manuk anggungan karo ocehan pakeme ya beda ya ta. Benten. Kacaba yen kuwi manuk kuwi duwe tingkat kecerdasan sing digawe keluwihan rada beda iso niru-niru suara liyane lah ngono ta. Nggih. Ning kuwi ya langka lah ngono ta. Langka, Pak. Ane menungso rasa diajari wis iso lah ngono ta. Contone ngono kuwi. Makane ayo bali ning tauhid dhewe-dhewe. Apa sing diajarake karo mursyid dilakoni tenanan lho ya. Nggih. Gara-gara ana di luar sing nonton konten iki pemahamane agamane beda-beda ya lakonono nganggo cara tata caramu lah ngono to. Nggih Pak De. Sing penting intine sing ku Wasa. nyaksakake keagungane ya. Nggih. Iki diterangake babakan cerminane Gusti Allah nyiptakake matahari, diterbitke matahari tinggi contoh ngono ya. Nggih petunjuk ngono ya. Nggih Pak De. Ayo terangkan ya. Nah, contohnya saja aku ini bisa siapa saya gitu ya Pak De. Nah itu kan perkataan manusia ya Pak De. Itu yang bisa berkata itu hanya manusia Pak De. Kalau hewan-hewan seperti kambing itu juga tidak bisa-bisa, cuma mengembrek gitu ya Pak De. Ya. Begitu juga dengan burung-burung hanya bisanya berkicau. Burung pun ada pakemnya sendiri-sendiri. Ya. Burung kicauan dan burung anggungan itu juga ada pakemnya sendiri-sendiri, tidak sama bunyinya ya Pak De. Ya. Nah semuanya itu menandakan bahwa manusia itu makhluk yang sempurna. Di samping itu juga apa yang kita lakukan itu sebenarnya cuma cerminan daripada Allah yang Maha Kuasa gitu Pak De. Dadi nek menungso ki makhluk sing duwe daya sing tanpa wates dayane ya. Nek cara kewan kuwi sifate qanaah, yen diciptakake mangan suket ya pakanane suket, ciptakake mangan daging ya pakanane daging lek ngono ta. Beda karo menungso. Ya menungso kuwi diciptakake ya. Ya barang-barang tetumbuhan, godhong-godhongan ya dipangan ya ta. Daging-daging ya dipangan ya ta. Dadi komplit ngono ya. Nah, dadi kuwi sifate menungso pancen kaya dene rakus. Apa-apa sarwa dipangan. Aspal wae lho dipangan ya ta. Nggih Pak De. Ah ngono kuwi ya ta. Nggih. Terus pakai ya. Jadi manusia itu bisa disifati mempunyai daya yang tanpa batas ya Pak De. Ya. Tapi lain dengan hewan. Hewan itu kalau diciptakan memakan rumput hanya memakan rumput saja Pak De. Hewan yang memakan daging juga hanya makan daging saja Pak De. Ya. Tapi manusia itu bisa makan tumbuhan, bisa makan daging, bisa makan nasi buah-buahan, itu pun bisa dimakan. Bahkan aspal pun itu sekarang itu banyak dimakan loh Pak De. Tidak hanya aspal saja, semua bisa dimakan oleh manusia Pak De.
itu menandakan manusia itu mempunyai sifat rakusnya itu tadi Pak De. Iya. Semua inginnya dimakan dengan sendirinya gitu Pak De. Saking rakus apa-apa kurang. Nah, nggih. Karena dorong memahami sing sejatine sifat kemurnian ciptaane menungso kuwi sejatine kon ngibadah ya toh. Karena lalai kalau ngibadahe akhirnya timbul angkara murka ya toh. Contohnya babakan duit wae ya sing jenenge duit kuwi lho mesti anane kurang ya toh. Nggih. Adene janjane wis cukup urip ayam tentrem ananging isih senengane korupsi mangkan karo hak sing dudu hake lah ngono to. Kabeh sarwa disikat lah ngono to. Ya kuwi menungsa. Nek kabeh mau bakal ana balesane sapa natur bakal ngono lah ngono to. Semake maya. Nah, karena sifat rakusnya manusia ini tadi sehingga manusia itu selalu merasa kurang ya Pak De. Nah ini bisa lupa akan tugas utama sebagai seorang manusia untuk beribadah kepada Allah gitu ya Pak De. Nah, dengan kerakusannya manusia itu tadi maka apa saja dilakukan oleh manusia untuk menutupi kekurangannya tadi karena sifat rakusnya tadi Pak De. Wong sudah hidup enak, sudah ayam, tapi karena masih kurang itu ya manusia bisa melakukan korupsi Pak De untuk menutupi kebutuhan-kebutuhan yang merasa kurang itu tadi Pak De. Makanya nekene pendidikan rohani nggih nguripake kalbu supaya kalbune kuwi tansah nyambung kalawan sing kuwasa dalan sesuci. Artinya nyebut subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah kuwi engko iso dingge nutup babakan hawa sanga lah ngono to. Karena menungsa ki ujiane maneka warna ya ta. Ya kaya dene pangkat, derajat, kekayaan dan sapanunggale ngono kuwi ya. Ya, kowe terjemahne kayak ditutup ae sithik-sithik wae ya. Oh nggih. Lah dengan kita belajar kerohanian ini nanti kita belajar kerohanian ini nanti untuk menghidupkan hati ya Pak De. Biar hati hidup kita selalu menyambung dengan Allah yang Maha Kuasa gitu ya Pak De. Dengan seperti itu kita bisa akan menutup babakan hawa yang 9 itu tadi ya Pak De. Dengan seperti itu kita akan bisa dalam hidup di dunia ini bisa selalu tersambung dengan Allah yang Maha Kuasa gitu Pak De. Ya. Maknane lebang 9 nek udah paham ta. Pun Pak De. Maknane duwe mata kepiye lakune ngecake anggone penyawange, duwe kuping ngrungokne kepiye carane ngrungokke, tutuke, irunge, kabeh digawe sing barang ning kepecikan ngono ya. Supaya ora kena kantong hawa lah ngono ta. Nek pendidikan kuwi khusus ya, langsung karo mursid ya. Dene ki mau cara-carane intermezzo ngono ya. Ditutup ya. Diartosi kedapat. Ya. Lah maknanya lubang 9 atau itu hawa itu tadi yaitu kita punya mata, bagaimana kita bisa mempergunakan mata untuk melihat, bagaimana kita mempunyai telinga biar kita itu mendengar dengan semestinya, baik kita punya hidung, kita punya mulut, kita gunakan untuk hal-hal kebaikan, hal-hal yang bisa menuju tabaruk kepada Allah gitu ya Pak De. Ya. Lah saya kira apa obrolan santai pada malam hari ini, wejangan-wejangan dari Pak De Togo cukup sekian dulu. Semoga wejangan-wejangan dari Pak De Togo ini bisa bermanfaat, bisa menjadi pencerah untuk kita semua Pak De. Ya. Cukup sekian, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung itu mati rahayu. Rahayu. Ditampi, kula tampi Pak De. Kuatir lo